ըսածը կ'ընեն, չէ՞, կը գործադրեն։ Կայ մայր մը, որ կը նեղուի, որ զաւակը ինչու իրեն հնազանդեցաւ։ Կայ մեծ մայր մը, որ կը շուարի, որ ինչու կը նեղուի, որ թոռնիկը իր ըսածը կ'ընէ։ Բոլորս ալ կ'ուզենք ընել։ Այսօրուայ բնաբան համարը կ'ըսէ, Յակոբու 1:22-ի մէջ առաքեալը, խօսքը կատարողներ եղէք, ոչ թէ միայն լսողներ, ինքզինքնիդ խաբելով։ Ուրեմն ով որ խօսքը չի կատարեր եւ միայն կը լսէ, ինքզինք կը խաբէ։ Լսելը կարողութիւն է Աստուծմէ։ Գիտէք, այս sign language-ը երբեմն կ'ըլլայ, մարդիկ կը տեսնես, բաւական կը նեղուիմ, երբ որ կը տեսնեմ, որ երիտասարդ տղաք, աղջիկներ ականջները չեն լսեր, խուլ են։ Առաքեալը կ'ըսէ, խօսքը կատարողներ եղէք։ Սիրելիներ, ներկայիս կ'ապրինք Աստուծոյ խօսքը լսելու եւ կարդալու ազատութեան մէջ, առատութեան մէջ։ Մանաւանդ այս վերջին 5-6 տարիներուն քովիտի պատճառով մեր սելուլներու մէջ, քոմփիւթըրներու մէջ, ինթերնետներու մէջ պատգամներ, պատմութիւններ, երգեր, վերլուծումներ, Սուրբ Գիրքի սերտողութիւններ շատ, աչափ շատ են, որ օրեր կայ, որ կը շուարիս, որ մէկը մտիկ ըրիր, որ մէկը պէտք է մտիկ ընես։ Աստուծոյ խօսքը մեր ձեռքերուն մէջ է։ Ուզած տեղդ գնա, ուզած երգ, թէ Սուրբ Գիրք կրնաս գնել այս շրջանի մէջ։ Կար ժամանակ, որ այս առատութիւնը չկար։ Կար ժամանակ, որ մարդիկ ինչ-ինչ զոհողութիւններ կ'ընէին, որպէսզի կարենային Աստուծոյ խօսքը ունենալ եւ կարդալ եւ սերտել։ Անցեալին շատերու համար դժուար եղած է, քանի որ նոյնիսկ սպառնալիքներու ենթարկուած են։ Տարիներ առաջ Մերի Ճոնս անունով աղջիկ մը կար, որ Սուրբ Գիրք մը ունենալու համար քալելով գացած է 100 մղոնի չափ։ 100 մղոն քալեր է, որ կարենայ Աստուծոյ խօսքը ունենալ։ Իսկ գիրք մը կայ, որուն վերնագիրն է «Առիւծի բերնէն»։ Այդ գիրքի մէջ կը պատմուի հաւատացեալներու մասին, որոնք իրենց հաւատքին համար զոհուած են։ Մեզի համար շատ սովորական եւ բնական դարձած է Աստուծոյ խօսքը լսել, առանց անդրադառնալու, թէ ով որ շատ կը լսէ եւ շատ գիտէ եւ շատ կը կարդայ, աւելի պատասխանատու է եւ կրնայ պատիժ ունենալ։ Յաճախ քարոզ մը կամ Աստուծոյ խօսքին ընթերցումը կը լսենք եւ ոսկէ կը մտնէ, ուրկէ կ'ելլէ, ասկէ երբ որ մտնէ, հոս պէտք է ելլէ, անկէ սիրտ պէտք է իջնէ։ Ասկէ հոս երթալ օտոստրադը լաւ չէ մէջը։ Պէտք է խառնուի մեր մարմնի մէջ։ Կը լսենք եւ առանց բան մը առնելու կամ կատարել ջանալու կը շարունակենք մեր ընթացքը։ Օգուտ ըրա՞ւ լսածս, կարդացածս, մտիկ ըրածս։ Ոչ։ Մինչդեռ առաջին դարու հաւատացեալներ առաքեալներու օրով պատրաստ էին կատարելու ինչ որ կը լսէին։ Գիտէք, ասանկ ծարաւ մտիկ կ'ընէին, որ բան մը առնեն եւ կարենան ատիկա գործադրել։ Ինծի միայն ըսէ ինչ կ'ուզես որ Աստուած ընեմ, ատիկա ընեմ ես։ Մեր մանկութեան կամ պատանեկութեան տարիներուն ականատես եղած ենք, լսած ենք արտութիւններու մասին։ Երբ մարդիկ կու գային, հարիւրաւոր մարդիկ կ'ապաշխարէին, մարդիկ ոտքի կ'ելլէին, խորանին քով կու գային, ծունկի կու գային։ Քանի որ անոնցմէ շատեր նաեւ առաջին անգամ ըլլալով է որ կը լսէին։ Արդեօք տարիներու ընթացքին լսելը իր ժխտական կողմերն ալ ունի՞։ Այսօր կարդացի, սուգի ալ կարդացի մի քանի համար։ Բայց ըսած ձեւէդ յայտնի է, որ պատրաստ չէիր, որ այդ խօսքը այսօր բան մը ըսէ քեզի։ Հիմա, անշուշտ, կան ճշմարտապէս խօսքը լսողներ, կատարողներ, բայց այդքան ալ թիւով շատ չեն։ Հին օրերուն կերպասի վաճառական մը եկեղեցի գնաց։ Եւ քարոզէն շատ ազդուեցաւ եւ ուզեց անմիջապէս կատարել իր լսածը։ Քարոզէն ետք քայլերով գնաց եւ ճամբան բարեկամի մը հանդիպեցաւ, որ իրեն հարցուց. «Ո՞ւր կ'երթաս այսքան արագ։ Վստահ եմ եկեղեցիէն կու գաս։ Ի՞նչ էր այսօրուան քարոզին նիւթը»։ Մարդը ըսաւ. «Կը ներես, հիմա չեմ կրնար ըսել քեզի, միայն թէ գիտեմ, որ լսածս կատարելու կ'երթամ»։ Ըսաւ. «Այսինքն ո՞ւր կ'երթաս»։ Ըսաւ. «Կ'երթամ խանութս, որպէսզի կանգունս շտկեմ»։ Գիտէք, ժամանակին, երբ որ վաճառականներ կտոր կը կտրէին, ասանկ կապան մը կը դնէին տախտակէ։ Դուն չէիր նայեր, որքան թիւ կայ վրան։ Կը հաւատայիր, որ ատիկա մէկ կանգուն է։ Բայց խարդախութիւն ընող վաճառականներ ալ կային, կերպասավաճառներ։ Մարդը ըսաւ. «Կ'երթամ կանգունս շտկելու»։ Այս մարդը իրապէս լսածը կատարելու ետեւէ էր։ Արդեօք կեանքիդ մէջ ի՞նչ կանգուն կայ շտկուելիք, որ ուրիշը կը խորհի, որ շիտակ է, բայց դուն ներսէդ գիտես, քանի որ Աստուած գիտէ, որ շտկուելու պէտք ունի։ Քիչ առաջ լսեցիք հատուածը, սերմնացանին առակը։ Առակներու մէջ գիտենք սերմնացանին առակը որքան կարեւոր տեղ կը գրաւէ, որ այսօրուայ մեր նիւթին յարմար է։ Յիսուսի քով հաւաքուած է ժողովուրդը դարձեալ, ուրիշ ատեններու պէս, եւ Յիսուս կը պատմէ իրենց սերմնացանին առակը։ Սերմ ցանողը ելաւ եւ գնաց, եւ ցանեց։ Իր ցանածը ինկաւ չորս հողերու վրայ։ Սերմնացանը բաժին ունի՞, ո՞ւր ինկան, ոչ ատկան։ Առաջինը ճամբուն եզերքը։ Ուրեմն տարիներ առաջ մենք ութերորդ դասարանին աս հատուածը տուի եւ պիտի բացատրեմ իրենց։ Մէջ գրաւորին հարցուցի, որ թուէ այդ չորս հողերը, որ սերմը ինկաւ։ Թուղթը սրբագրած ատեն սկսայ բարձրաձայն խնդալ, ըսի. «Ի՞նչ կայ»։ Ըսի. «Աշակերտ տղոցմէս մէկը գրեր է. առաջին հողը վերանտային վրայ»։ Վերանտա՞։ Գիտէք, յանկարծ պատկերացուցեր էք, գիւղի ճամբայ մըն է, գետնահարկը պատշգամբներ կ'ըլլան, չէ՞, վերանտաներ։ Ամէն անգամ որ հատուածը կարդամ, կարդում, վերանտա միտքս կու գայ։ Ձեռքէս գար առաւել երկու պիտի տայի, բայց չտուի։ Առաջինը ինկաւ ճամբու եզերքը։ Թռչունները կերան, թերեւս ոտնակոխ եղաւ, հրուեցաւ, թերեւս աւրել տրուեցաւ իր վրայ, աւրուեցաւ։ Կը նմանի այն մարդուն, որ խօսքը միտք չ'առներ, եւ չարը կու գայ եւ կը յափշտակէ թռչուններու պէս։ Մէկ թռչունները կու գան, կ'ուտեն։ Ուրեմն ասի առաջին տեսակի հողն է։ Ինկա՞ւ սերմը հոն։ Այո։ Տոկա՞ց։ Ոչ։ Երկրորդ հողը ապառաժոտ տեղերն է, այսինքն քարքարոտ, ժայռոտ։ Ժայռը արմատ չէ, արմատ չի տար կրնար ունենալ սերմը ատոր վրայ, երբ որ իյնայ։ Ուրեմն ժամանակ մը ետք ատ քարին վրայ կը չորնայ սերմը։ Այսինքն մարդիկ կը լսեն, կ'ընդունին, բայց քիչ մը նեղութենէն ետք կը գայթակղին եւ կը կորսուին, քանի որ արմատ եւ հիմ չունին հոգեւոր։ Մէկը երկու բառով «այո, կը սիրեմ Յիսուս» ըսելով քալել երթալ հաւատք չէ։ Ոչ ալ «կը սիրեմ Յիսուս» երգել հաւատք է։ «Կը սիրեմ Յիսուսը» պիտի ըլլայ իմ կեանքիս մէջ իրականութիւն մը, որ հիմ պիտի ունենայ։ Եւ հիմը այնքան տոկուն պիտի ըլլայ, որ չի խախտի նեղութիւններէն, չի խախտի դժուարութիւններէն։ Երրորդ տեսակի հողը փուշերու վրայ ինկողներն են, որ փուշերն են։ Կու գան փուշերը եւ կը խեղդեն, եւ ասոնք կը նմանին կեանքի մէջ աշխարհի մեր զբաղմունքներուն, նմանցուց Յիսուս։ Զբաղմունք ունի՞նք մենք հիմա այս օրերուն։ Միշտ։ Կը խեղդե՞ն Աստուծոյ խօսքը։ Անշուշտ։ Եւ մենք կ'արտօնե՞նք, որ այդ խօսքը խեղդուի մեր զբաղմունքներուն պատճառով։ Այո։ յուշերը եւ զբաղմունքներ աւելի զօրաւոր են մեր կեանքի մէջ, քան այն խօսքը, որ եկաւ, մէկ մը լսեցինք, ալ չի գործադրեցինք, չի պահեցինք։ Միշտ երեք հատ քէշէն ետք մէկը լաւ պէտք է ըլլայ։ Լաւ հողի մէջ ինկողները պտուղ տուողներն են։ Այսինքն, կը լսեն խօսքը եւ կը կատարեն եւ անոր համար արդիւնաւոր կ'ըլլան եւ պտուղ կու տան։ Եւ պտուղը կ'երեւնայ, եւ մարդիկ կը տեսնեն իրենց հաւատքը, որ այդ պտուղներուն մէջէն կու գայ։ Ուրեմն չորս տեսակի հող է։ Հարցումը, որ կու գայ մեզի այսօր, եւ ամէն ատեն աս հատուածէն, որ ես ո՞ր մէկ տեսակի հողն եմ։ Հողը մարդ արարածն է։ Սերմը Աստուծոյ խօսքն է, որ կ'իյնայ լսելու ճամբով, կարդալու ճամբով, դիտելու ճամբով, հիմա YouTube-երու վրայ, բաներու վրայ մինչեւ հոգեւոր պատգամներ կրնաք լսել։ Ուրեմն ես ո՞ր մէկ տեսակի հողին կը նմանիմ, ո՞ր մէկ տեսակի հողն եմ, ատոր համար կամ պտուղ պիտի տամ, կամ այն ժամանակ մէկ չորնայ, պիտի երթայ սերմը։ Տէր Յիսուս ծովուն վրայ կը քալէր, Պետրոս ինք ալ ուզեց քալել։ Յիսուս ըսաւ. «Գլխագիր եկուր»։ Գիտէք, կը մտածեմ երբեմն, որ Տէր Յիսուսի ձայնին ոճը ինչպէս էր ասանկ բաներ, երբ որ ըսաւ. «Եկուր, եկուր, եկուր»։ Տարբեր են, չէ՞, երեք ձայները։ Տէր Յիսուսի ձայնին մէջ քնքուշ մարտահրաւէր կ'ըլլար։ Մարտահրաւէրը զօրաւոր բառ է, բայց Տէր Յիսուսի ձայնին մէջ ատ իր քնքշութիւնը կը տեսնեմ կամ կ'ուզեմ լսել։ Եւ իրեն ըսաւ. «Եկուր»։ Ան ալ քալեց, թէեւ հովէն վախցաւ։ Եւ երբ որ ընկղմելու սկսաւ, Յիսուս ըսաւ աշակերտներուն. «Քաջ եղէք, ես եմ, մի վախնաք»։ Երբ մենք իրեն կը վստահինք, այն ատեն կեանքի ամենադժուարին պարագաներու մէջ մեզի կ'ըսէ. «Ես եմ, մի վախնաք»։ Պայմանաւ որ մենք խօսքը կարդացողներ եւ Աստուծոյ կամքը կատարողներ ըլլանք, սիրելիներ։ Ուրիշ անձ մը, որու միջոցով Աստուծոյ խօսքը հասաւ շատ ատեն, Յովհաննէս Մկրտիչն էր։ Ամէն կողմերէն, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, կու գային Յովհաննէս Մկրտիչին մտիկ ընելու։ Եւ անոր խօսքը լսելով, անոնք կը կատարէին, այսինքն, կը խոստովանէին, կ'ապաշխարէին, կը մկրտուէին եւ Տէրոջ Հոգին կը գործէր այդ հաւատացեալներուն մէջ։ Հիմա կրնար Յովհաննէս Մկրտիչ քարոզել, շատ աղուոր քարոզներ տալ։ Բայց եթէ մարդիկ չխոստովանէին, չապաշխարէին, չմկրտուէին, Աստուծոյ Հոգին մէջը պիտի մտնէ՞ր իրենց։ Ոչ։ Որքան ատեններ եղեր է, սիրելիներ, որ մէկը ըսած է. «Աս ինչ պատգամ լսեցի, այո, շատ աղուոր պատգամ մըն էր»։ Է, վերջը, լաւ էր, շատ լաւ։ Աղուոր խօսեցաւ։ Ոճը աղուոր էր, հատուածը շատ զօրաւոր էր։ Է, վերջը, Սօղոս, հաւատացեալները հալածող, եւ այդ նպատակով կը քալէր, կ'երթար որ տեղ մը։ Յանկարծ ճամբան ձայն մը լսեց, որ ըսաւ. «Սաւուղ, ինչո՞ւ զիս կը հալածես»։ Սաւուղ կրնար մի քանի տեսակի պատասխաններ տալ։ Կրնար ըսել, որ ես քեզ կը հալածեմ, ես ի՞նչ գործ ունիմ հետդ։ Չէ, ես տեղ կ'երթամ, եւ այլն, տարբեր բաներ կրնայ ըսել։ Բայց ինչ գեղեցիկ հինգ բառեր ըսաւ. «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Հազիւ լսեց Յիսուսի ձայնը, որ իրեն կ'հարցնէ. «Սաւուղ, ինչո՞ւ զիս կը հալածես», ըսաւ. «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Ասի մեր ալ աղօթքը թող ըլլայ, մեր ալ պատասխան թող ըլլայ։ Ամէն անգամ որ Աստուծոյ խօսքը կարդանք, լսենք, մտիկ ընենք, դիտենք, ըսենք. «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Հիմա այսօր այս պատգամը լսեցի, Այս հատուածը կարդացի, այս Սուրբ Գիրքի սերտողութիւնը ըրի, ի՞նչ կ'ուզես որ ես ընեմ։ Եւ Սաւուղ, Սօղոս, կատարեց ինչ որ իրեն պատուիրուեցաւ եւ մեծ առաքեալ մը եղաւ։ Լսեց ու շուտով կատարեց։ Գիտէք, կարգ մը ատեններ, երբ որ անմիջապէս չի հնազանդինք, չի կատարենք, կը մոռնանք։ Կը մոռնանք։ Կը մոռնանք։ Թարմ թարմ, նոր լսեցի, աղուոր բան մը ըսաւ Աստուած ինծի այսօր խօսքի միջոցով, անմիջապէս գործադրեմ, կամ եթէ գործադրեմ, աւելի դժուար է որ մոռնամ։ Բան որ կ'ընենք, աւելի դժուար կը մոռնանք։ Հիմա առնենք երեք համարներ եւ տեսնենք, թէ որքան կատարելու կը ջանանք մենք։ Անշուշտ Աստուծոյ խօսքի մէջ շատ պատուէրներ կան, բայց երեք հատը պիտի տամ ձեզ այս։ Առաջին, մէկզմէկ սիրել։ Յովհաննու 13:35 կ'ըսէ. «Ամէնը պիտի գիտնան, թէ իմ աշակերտներս էք, եթէ իրարու վրայ սէր ունենաք»։ Ուրեմն մենք ինչպէ՞ս կրնանք սիրել։ Այդ Յովհաննու 3:18 կ'ըսէ. «Ոչ թէ խօսքով ու լեզուով սիրենք, հապա գործով ու ճշմարտութիւնով»։ Սիրելը յայտնելու ենք գործնական կերպերով։ Մէկզմէկ սիրել։ Ասով պիտի գիտնան, թէ իմ աշակերտներս էք։ Չեմ գիտեր այս անցնող օրերուն, երբ լուրերուն կը հետեւիք եւ Միջին Արեւելքի վիճակի մասին կը լսէք, որքան սիրով եւ գութով կը մտիկ ընէք որ այս լուրերը, կը յիշէք որ մեր քոյրերը եւ եղբայրները որ այդ շրջաններու մէջ կ'ապրին։ Երբեմն մեր միտքը ուրիշ ուղղութիւններու կ'երթայ, politics-ի կ'երթայ, ուրիշ բաներու կ'երթայ։ Մէկզմէկ պիտի սիրենք, ասանկ ատեն ալ պիտի սիրենք։ Իրենց համար աղօթելով, Աստուծոյ գահին անցնելով զիրենք, ով Տէր, զիրենք պահէ, պաշտպանէ, քու խաղաղութեամբ մեծ հեւքեր։ Հայր մը ընտանեկան պաշտամունքի ատեն իր աղօթքի մէջ յիշեց իրենց դրացի տիկինը, որ որբեւարի մըն էր եւ շատ աղքատ։ Ըսաւ. «Ով Տէր, յիշէ մեր դրացուին» եւ այլն։ Ինչ որ պէտք ունէր, ըսաւ, ով Տէր, դուն հասիր իրեն, եւ խնդրեց Աստուծմէ, որ այս կնոջ տարբեր պէտքերը հոգայ։ Մարդուն կինը սեղանին վրայ նստած է, անշուշտ յուզուած, ասանկ մտիկ կ'ընէր աղօթքին, արցունքոտ։ Բայց իրենց տղան չէր աղօթեր, որ այլ կը մտածէր։ Երբ հայրը աղօթքը վերջացուց եւ ամէն ըսաւ, տղան հօրը քով գնաց եւ ըսաւ. «Հայրիկ, ինծի դրամապանակդ տուր։ Ես պիտի տանիմ այն տիկնոջ եւ քու աղօթքդ ես անձնապէս պիտի պատասխանեմ»։ Այս տղուն համար յստակ էր, թէ սէրը պէտք էր ըլլայ գործնական, ինչ բանի համար որ կ'աղօթէին, իրենք պէտք է ընէին։ Գիտէք, մենք ճաշի աղօթք ունենք, աս, բոլորս ալ որ կ'աղօթենք, ով Հայր օրհնէ մեր սեղան, թող բարիքներ քո տեղան, տուր մեզ քո սիրտ մանաւանդ, որ միշտ փարթանք սուրբ անուանդ։ Փոքր էինք, հայրս օր մը ըսաւ, որ յիշէ աղքատներն ալ կ'ըսէինք այն ատեն։ Հայրս օր մը ըսաւ, որ նայեցէք, մենք այլեւս մինչեւ սուրբ անուանդ ամէն պիտի ըսենք։ Քանի որ ըսաւ, երբ որ աղօթքի մէջ Աստուծոյ կ'ըսենք, որ յիշէ աղքատները, անոնց շնորհէ, մեր վրայէն բեռը կը նետենք, ըսաւ, Աստուծոյ վրայ։ Ասէ, ով Տէր յիշէ, հիմա, վերջը Տէրը յիշեց, չյիշեց, իմ գործս չէ։ Ես Տէրոջ տուի նիւթը։ Մենք պիտի յիշենք, ըսաւ։ Եւ հիմա ո՞ր ես կը յիշեմ աս իր դրացութիւնը, եւ անկէ վեր աղօթք անանկ կ'ընենք։ Այսինքն մենք Աստուծոյ պիտի աղօթենք մարդոց համար, ձեռքերնիս պիտի ծալլենք։ Աս փոքրիկ տղան պապային դրամապանակը ուզեց, որ տանի եւ ինքը հասնի այդ կնոջ պէտքերուն։ Մեր բարի գործերը յաճախ լաւագոյն պատասխաններն են մեր աղօթքներուն։ Սէրը կրնայ յայտնուիլ նաեւ ուրիշ կերպերով, այցելութեամբ, ծառայութեամբ, հեռաձայնով, մեսեջներով եւ այլ կերպերով։ Ուրեմն առաջին խօսքը, որ այսօր համար կու գայ մեզի, մէկզմէկ սիրել էր։ Երկրորդը, ժամանակը ծախու առնել։ Եփեսացիս Յովհաննէս 5:16 կ'ըսէ. «Ժամանակը ծախու առէք, վասն զի օրերս չար են»։ Պատճառ կու տայ։ Օրերս չար են, ուրեմն ժամանակը ծախու առէք։ Սիրելիներ, մեր կեանքը եւ մեր ժամանակը ինչպէ՞ս կ'անցնենք։ Գիտուն մը օր մը հաշիւ ըրած է երկար աշխատանքէ ետք, թէ 70 տարուան տեւողութեան միջին հաշուով մէկու մը կեանքը ինչպէս կ'անցնի։ Միջին տարիք 70 առեր է, հաշիւ ըրեր է։ Քունը, քնանալը 23 տարի։ Աշխատանքը 16 տարի։ Հեռատեսիլ, սելֆոն, քոմփիւթըր եւ այլն, 8 տարի։ Ուտել՝ 6 տարի։ Ճամբորդութիւն՝ 6 տարի։ Ազատ, պարապ ժամանակ անցնել՝ 4.5 տարի։ Հիւանդութիւն՝ 4 տարի։ Հագուիլ՝ 2 տարի։ Հիմա չեմ գիտեր, մարդոց է թէ կիներու համար, բայց չեմ, 2 տարի տուեր է։ Կրօնք՝ կէս տարի։ Գումար՝ 70 տարի։ Հիմա եթէ մենք առիթ ըլլար ձեզի թուղթ մատիտ տայի եւ ըսէի, որ նայէ քու տարիդ քանի է, դիր, դա կրնայ մօտաւոր բաժնէ, որ այս տարիները ինչպէս անցուցեր ես։ Վերջը պիտի ուզէի՞ր, որ ուրիշը նայի այդ թուղթին։ Կամ դուն պիտի ուզէի՞ր նորէն կարդալ այդ թուղթդ։ Թէ ոչ բան մը պիտի փոխէիր։ Եթէ բան մը պիտի փոխէիր, այսօր սկսիր փոխելու։ Որքան ատեն պարապ ժամանակ կ'անցնենք, սիրելիներ, ամէն մէկս լաւ մտածենք, այո, երբեմն յոգնած կ'ըլլանք, հանգիստի պէտք ունինք, ալի չէ։ Բայց որքան Աստուծոյ խօսքը կարեւոր տեղ ունի մեր կեանքի մէջ եւ անոր ժամանակ կ'անցնենք։ Որքան ժամանակ կու տանք Աստուծոյ եւ իր գործին։ Եթէ տեղ տանք, որ Սուրբ Հոգին կառավարէ մեր կեանքը, պարապ տեղ ժամանակ չենք ունենար ապրած ըլլալու, ապրած չենք ըլլար պարապ տեղը։ Իմաստուն ըլլանք եւ Սաղմոսերգուին պէս ըսենք. «Այնպէս սորվեցուր մեզի մեր օրերը համրել, որ սրտի իմաստութիւն ստանանք»։ Սաղմոս 90, 12-րդ համարը։ Այս ժամանակը, որ Աստուած մեզի տուած է, տակաւին կ'ապրինք, որքան է ժամանակ տուած Աստուած մեզի։ Կարգ մը սկզբունքներ թուեմ ձեզի ժամանակը կառավարելու։ Առաջին նպատակը ճշդէ։ Յարատեւել սորվէ։ Գիտէք, կարգ մը բաներ կը սկսինք, շուտ կը ձանձրանանք, շուտ կը յոգնինք։ Օրինակ, մէկէն ռեսիփի մը կ'ուզես, համով բան մը կ'ուտես, ռեսիփին կ'առնես, տուն կ'երթաս, կը սկսիս ընելու, օ, ասա պիտի բերեմ, անա պէտք է առնեմ, անա պիտի ընեմ, պարզ կ'անցնիս։ Յարատեւել սորվէ։ Նոյն ատեն մէկէ աւելի գործեր ըրէ։ Փառք Աստուծոյ, կինը կարողութիւն ունի մի քանի գործ նոյն ատեն ընելու։ Փորձէ երբեմն մի քանի գործ նոյն ատեն ընել։ Ժամանակիդ փշրանքներդ օգտագործէ։ 5 վայրկեան հոն, 2 վայրկեան հոն, 3 վայրկեան հոն, երբեմն ինչ պզտիկ-պզտիկ գործեր կ'ընենք, գիտէք, այդ փշրանքները գործածելով։ Նախապէս դասաւորել սորվէ։ Եւ բոլոր ըրածներուդ սկիզբը եւ վերջաւորութիւնը որոշէ։ Երբեմն կարգ մը ատեններ օրինակ որ ես ասինչ բանի 1 ժամ պիտի տամ միայն։ Մեր ձեռքն է կարգ մը ատեններ։ Օրինակ, աս բանին համար միայն 2 ժամ պիտի տամ, աւելի պիտի չի տամ ժամանակ։ Անձդ անփոփոխ սովորութեան մը վարժեցուր, կարգ մը բաներ, օրինակ, երբ որ առտու արթննամ, ասինչ բանը պիտի ընեմ, որ մէջ կը մաղթեմ որ մենիկ պահ ըլլայ, իրիկունը ասինչը պիտի ընեմ։ Սովորութիւնները կարեւոր է որ մեր կեանքի մէջ ունենանք։ Քանի որ մենք սովորութիւններու արարածներ ենք։ Ժամանակդ մի վատներ այնպիսի բաներու վրայ, որոնց մասին շատ գաղափար եւ փորձառութիւն չունիս։ Գիտէք, կարգ մը բաներ կան, որ մեր գործը չէ։ Երկար բարակ ժամանակ մի վատներ անանկ բաներու, մինչ այդ ուրիշ կարեւոր բան մը կրնաս ընել։ Ժամանակ տրամադրէ մտածելու, որոշելու եւ ծրագրելու, եւ ինչ որ ընես, հաճոյքով ըրէ։ Սիրելիներ, այսօր երբ որ բան մը կ'ընեմ, ծառայութիւն կ'ընեմ մանաւանդ, այսօր գոհունակութեամբ եւ ուրախութեամբ ընեմ։ Տարիներու ծառայութենէն ետք, 2-3 տարի առաջ աս բանը, աս ըլլաս եւ ուրախ պիտի ըլլաս։ Եթէ սպասես, որ 20 տարի ետք մարդիկ պիտի յիշեն ես 20 տարի առաջ ինչ ըրի, պիտի գան ինծի շնորհակալութիւն պիտի յայտնեն, ալ յուսախաբութիւն յուսախաբութեանց։ Բայց բան մը ըրած ատենդ դուն ուրախ եղիր, գոհունակ եղիր, հաճոյքով ըրէ, ինչ որ ունես, ստիպուած չէ։ Կարգ մը գործեր կայ, որ որպէս կիներ, մայրեր պէտք է ընենք։ Որքան որ հաճոյքով ընես անիկա, ատկէ աւելի դիւրին կ'անցնի ժամանակը։ Աւելի դիւրին կ'ընես եւ աւելի աղուոր արդիւնք ալ կու տայ։ Եւ անպայման աղօթքի ժամանակ տուր։ Կարգ մը ատեններ 3 ժամուանը 2 վայրկեանը անպայման աղօթքի տուր, քանի որ մնացած 3 ժամը տարբեր ձեւով պիտի անցնի։ Ուրեմն առաջին կէտը, որ ըսի, մէկզմէկ սիրել, երկրորդը՝ ժամանակը ծախու առնել, երրորդը՝ մեր սիրտը Յիսուսի տալ։ Առակաց 23:26 համարը կ'ըսէ. «Որդեակ իմ, քու սիրտդ ինծի տուր»։ Յիսուս դուռը կայնած է ու կը զարնէ։ Պիտի բանա՞նք անոր կատարելով պատուէրը։ Այո, ամէն։ Կ'ուզենք գործադրել Աստուծոյ ըսածները։ Եթէ տակաւին չենք կատարած, այսօր եւ հիմա է ժամանակը մեր սրտին դուռը բանալու անոր։ Կարգ մը ատեններ, երբ որ շատ սիրելի հիւր մը պիտի գայ, ինչպէ՞ս դուռը կը բանաք։ Ծայրէն ծայր ասանկ, նման։ Կարգ մը ատեններ, երբ որ թերեւս մէկը գայ որ քեզմէ գումար մը առնելու, բան մը ընելու, ասանկ դժկամակ, կամաց որ կ'ուզես բանալ, երանի չկարենայի բանալ, երանի տունը չըլլայի ալ չբանայի աս դուռը, չէ՞։ Տէր Յիսուսի դուռը որ կը բանանք կամ բացեր ես, ասանկ, պզտիկ մը ճեղք մը բացեր ես, ով Տէր, դուն կրնաս ըրել մտնել, անշուշտ կրնայ ըրել մտնել։ Առանց քու բանալուդ կրնայ զարնել, բանալ դուռը, մտնել սրտիդ։ Բայց Տէրը կ'ուզէ, որ մենք յօժարակամ ուրախութեամբ ըսենք, որ Տէր, իմ կեանքիս մէջ բաց է իմ սիրտս քեզի։ Իմ աս սիրտս է, որ պիտի գործադրէ քու ամէն պատուիրաններդ։ Յիսուս կ'ըսէ Յովհաննու 14:14-ի մէջ. «Եթէ իմ անունովս բան մը խնդրէք, ես անիկա պիտի կատարեմ»։ Մենք կ'ուզենք, որ Յիսուս գործադրէ այս խոստումը։ Ով Տէր, դուն խօսքիդ մէջ, ես կ'ըսեմ շատ հաւատացեալներ, ինքը ըսած է խօսքի մէջ՝ բան մը խնդրեցէք, պիտի կատարեմ։ Ինքը քեզմէ բան մը խնդրեր, դուն կատարե՞ր ես, ինչո՞ւ։ Լաւ որ Աստուած մեր ըրածին չի նայիր, փոխադարձ չ'ըներ։ Թերեւս մենք շատ թշուառ մարդիկ էինք։ Ինքը կը գործադրէ, կը կատարէ իր խօսքը եւ իր խոստումներուն տէրն է մեր Աստուածը։ Մենք որքան վստահելի կիներ ենք մեր շրջապատին մէջ, մեր տուներուն մէջ, մեր բարեկամութիւններուն մէջ, մեր յարաբերութիւններուն մէջ եւ մեր հաւատքին մէջ։ Այո, Տէր, քեզի կը հաւատամ, քեզի կը վստահիմ, կէս վայրկեան ետք բան մը կ'ըսես, բան մը կ'ընես, Աստուած կը նայի, կ'ըսէ, որ աս էր խօսողը քիչ առաջ, աս կի՞նն էր, իր ձայնին կը նմանէր, որ կարծեմ։ Տէրը կ'ուզէ, որ այսօր մեր սրտերը լայն բացած ըլլալով, նոյնիսկ եթէ տարիներ առաջ բացած էիր, այսօր անգամ եւս ըսէ, որ Տէր, ես յօժարակամ եւ հաճոյքով կ'ուզեմ, որ իմ կեանքիս մէջ գործես եւ կ'ուզեմ ես քու խօսքդ կատարող զաւակդ ըլլամ։ Եթէ այսօր նիշ տայ Աստուած մեզի, աղօթքս է, որ բարձր նիշեր առնենք, պատուոյ ցանկերու վրայ ըլլանք, ոչ թէ արաբերէն ըսենք, դեֆշիրով յաջողեր ենք, հրելով կը յաջողինք ատմաշել։ Եւ սակարկութիւն ընենք, գիտէք, աշակերտներ, օրիորդ, անցեալ գրաւորս 58 էր, ասի եթէ 60 առնեմ, 60 կը դնես դուն, սակարկութիւն կ'ընեն։ Աստուծոյ հետ սակարկութիւն չկայ։ Մեր այոն այո պիտի ըլլայ, կարծեմ երբեմն թերեւս կրնայ ըլլալով հոգեւոր կեանք չաճիր։ Այսօր խօսքը կատարող ըլլալու հրաւէր ունինք Աստուծմէ, սիրելիներ։ Եւ ամէն մէկս ըսենք. «Տէր, տուր որ քու խօսքդ կատարող ըլլամ եւ ոչ թէ միայն լսող, ոչ թէ գամ եւ նոյն ձեւով ետ երթամ, այլ որոշեմ, որ այսօր ինչ բան պիտի փոխուի իմ կեանքիս մէջ»։ Այն ատեն պատրաստ կ'ըլլամ Աստուծոյ օրհնութիւնները վայելելու։ Եւ Տէրը տայ, որ իր խօսքը, որ ճշմարիտ է, արդար է, մեր կեանքերու մէջ տեղ ունենայ, թէ կարդալով, թէ իրեն մտիկ ընելով, եւ մի չըլլայ մեր կեանքի մէջ, այլ վէմը, որուն վրայ կը հաստատուինք եւ մենք ըլլանք լաւ հողը, չորրորդ հողը, սերմնացանը առակին պէս, որ պտուղ կու տայ ժամանակին եւ ժամանակէ դուրս։ Տէր օրհնէ ձեզ։ Աղօթենք։ Յաւիտենական Աստուած, մեր երկնաւոր Հայրը, փառաւորեալ Աստուած ես դուն, այսօր անգամ եւս քեզ կը պաշտենք հոգիով եւ ճշմարտութիւնով։ Եւ քու խօսքդ յստակօրէն այսօր մեր առջեւ կը դնէ մարտահրաւէր մը, որ քնքշութեամբ կ'ուզենք Տէր Յիսուսի ձայնով լսել, որ կ'ըսէ. «Ետեւէս եկուր, դէպի ինծի եկուր, դէպի իմ խօսքս եկուր»։ Սակայն տուր, որ քու խօսքդ միայն մեր լսածը, մեր տեսածը, մեր կարդացածը չըլլայ, այլ անիկա ըլլայ մեր կեանքի մէջ մեր գործադրածը, մեր կատարածը։ Կ'ուզենք հնազանդ զաւակներ ըլլալ քեզի, փառաւորուէ մեր կեանքերուն մէջ, մեր հարցերուն մէջ քու լուծումներդ երբ կը տեսնենք, երբեմն դժուար կ'ըլլայ գործադրելը, բայց տուր, որ հնազանդութեամբ հետեւինք քու ցուցմունքներուդ, երկնաւոր Հայր։ Անգամ եւս կ'աղօթենք Միջին Արեւելքի համար, եղած վիճակին համար, կ'աղօթենք մեր հաւատացեալ քոյրերուն, եղբայրներուն, մեր եկեղեցիներուն համար, որ քու ներկայութիւնդ, քու զօրութիւնդ, մանաւանդ քու յոյսդ իրենց կեանքերը լեցնէ։ Ապագան մութ կրնայ երեւիլ, բայց մեզի բոլորիս յիշեցուր, որ դուն ապագային Տէրն ալ ես։ Այսօր եւ ամէն ատեն փառաւորուէ մեր կեանքերով Յիսուսի անունով։